Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas keadaan politik di Malaysia yang amat diwarnai dengan isu perkauman. Konsep alam Melayu pun sebetulnya berbau politik perkauman. Mungkin tujuannya agar kaum Melayu nampak besar dan bisa menandingi kaum Cina dan India. Tapi cara ini justru bikin kesal orang Indonesia. Karena Indonesia menganut konsep Bhinneka Tunggal Ika, bukan menonjolkan satu kaum. Karena politik perkauman itulah, Melayu Malaysia tampak selalu mencurigai migran dari Cina atau isu yang berkaitan dengan pendatang baru dari Tiongkok. Misalnya isu seperti ini. Yuk kita simak ya. Berjasa menggesa Perdana Menteri memberi tanggungjawab menyiasat dan memburu keberadaan 1.2 juta pelancong Cina yang dikesan tidak keluar dari Malaysia kepada Datuk Seri Teo King Sing. Presidennya Zamani Ibrahim berkata, itu adalah tugas utama yang sepatutnya dilakukan oleh seorang Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan. Alangkah baiknya kalau Perdana Menteri kita yang inginkan negara ini aman, bagus, selamat, sejahtera, dia panggil Menteri Pelancongan, berikan tanggungjawab kepada Menteri Pelancongan supaya Menteri Pelancongan menyiasat memburu di mana 1.2 juta pelancong Cina yang datang ke negara kita tak balik ke negara mereka. Diburu mereka ini, cari siapa yang terlibat, sedikit mana yang terlibat, menyembunyikan mereka, menyurukkan mereka dan hambat mereka ini balik ke negara mereka. Beliau berkata demikian dalam satu rakaman video yang dimuat naik di laman rasmi Facebooknya semalam. Tegas Zamani, kemasukan pelancong Cina yang tidak pulang ini akan membahayakan negara dan ia sepatutnya menjadi keutamaan Menteri serta Perdana Menteri jika serius mahu menjaga keamanan negara. Pada masa sama, beliau mendakwa insiden pencerobohan menteri tersebut ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA itu membongkar gejala rasuah yang dilakukan oleh segelintir pegawai di pintu masuk negara. Namun, beliau turut mempersoalkan campur tangan King Sing melepaskan pelancong Cina tersebut dengan tindakan membongkar budaya rasuah. Kalau sekiranya bab rasuah, bukan Menteri Pelancong yang bidang kuasa dia. Menteri dalam negara punya kuasa. Jadi persoalan kita, kenapa bab rasuah? Kalau ada kes rasuah, kenapa Menteri Pelancong yang beria-ia untuk melepaskan, minta supaya dilepaskan orang yang tak layak untuk kita benarkan masuk negara kita sebab mereka tidak ada tiket balik dan mereka tak tahu di mana tempat mereka nak tinggal di negara kita ini. Sebelum ini, King Sing mengakui beliau adalah individu yang dilaporkan terbabit dalam kekecohan di ruang ketibaan antarabangsa KLIA. Ia berikutan tular gambar dan laporan berita yang mendakwa King Sing campur tangan dalam urusan melepaskan seorang pelancong dari China namun dinafikan ahli Parlimen Bintulu itu. Nah, sebelumnya memang telah muncul isu bahwa banyak sekali pendatang baru dari Tiongkok. Hal ini berkaitan dengan kebijakan Malaysia My Second Home atau Malaysia sebagai rumah kedua. Kebijakan ini untuk memacu perekonomian Malaysia dengan membuka diri terhadap kaum pendatang dari berbagai negara. Masalahnya, kaum Melayu cukup sensitif bila para pendatang itu adalah Cina. Yuk kita simak lagi ya. Portal berita antarabangsa scmp.com pernah melaporkan tentang penghijrahan beramai-ramai orang China ke Malaysia menerusi artikel bertajuk Why Are Chinese Moving to Malaysia by the Thousand. Dilaporkan penghijrahan ini didorong oleh skim Malaysia Rumahku Kedua MM2H apabila beribu-ribu warga China bakal diberi hak kerakyatan untuk tinggal di Malaysia. Jadi, bagaimana perkara ini akan menyisihkan orang Melayu di bumi Melayu sendiri? Menurut satu kenyataan yang disiarkan dalam Facebook Putra, orang-orang China yang datang beramai-ramai ke Malaysia itu bukanlah buruh atau golongan miskin, tetapi mereka adalah kaya raya dan rata-rata profesional. Katanya mereka ini akan tinggal di bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur dan tidak perlu berasimilasi dengan orang Melayu kerana populasi Cina sememangnya sudah majoriti di kawasan bandar. Orang-orang Cina didakwa akan bergabung untuk menguasai ekonomi dengan tambahan kekayaan baharu yang dibawa pendatang baharu dari negara China itu. Justru Putra mendesak orang-orang Melayu yang ketika ini masih belum bangun tidur supaya bangkit segera kerana China kini bukan lagi seperti China yang dahulu. Katanya revolusi industri China telah meningkatkan taraf ekonomi rakyat mereka, melahirkan 800 juta golongan kelas pertengahan dan ramai dalam kalangan mereka sedang mencari kehidupan baharu di luar negara. Menurut kenyataan itu lagi, orang-orang Cina ini berasakan apabila mereka menguasai ekonomi dan populasi di bandar-bandar besar nanti,
Secara automatik, mereka akan mengawal ekonomi serta pengaruh politik Malaysia. Dari segi sosioekonomi pula, mereka ini hanya prefer Chinese dan membuka peluang pekerjaan sesama mereka. Peluang orang Melayu yang berhijrah ke bandar untuk mencari kerja sangat tipis dan jika ada kerja sekalipun, hanya jawatan bawahan. Akhirnya ini akan menyebabkan Melayu terus bergelut dengan kemiskinan di kampung dan hanya mampu melihat orang-orang Cina baharu dan lama ini hidup mewah bergembira di bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur. Sebetulnya tak cuma dari Cina, untuk kalangan pekerja banyak sekali pendatang dari Indonesia dan Bangladesh. Boleh jadi sikap kaum Melayu sedikit berbeda jika yang pendatang itu dari Indonesia atau Bangladesh, sebab dari segi budaya relatif sama. Orang Bangladesh tampaknya juga cepat menyesuaikan diri, bahkan jumlah pendatang dari Bangladesh kini semakin banyak. Yuk kita lanjut lagi ya. So gitu, oh ya grosir ya. Boleh. Iya. Di Medan boleh ya? Gimana bang, gimana? Di Medan boleh. Wis. Abang orang apa bang? Asal dari mana bang? Asal dari Medan. Serius? Iya, Sumatera. Medan di mana? Sumatera. Bang, nama bang siapa bang? Nama saya Rahim. Rahim. Iya. Asal dari mana bang? Asal dari Bangladesh. Bangladesh ya. Oke. Oke, jadi gitu. Ini bersama dengan Bang Rohim ya. Asal dari Bangladesh bang ya. Oke. Asal dari mana bang? Cukup. Baya. Bolo to kamera. Aku cinta Iya, saya paham bang. Indonesia but in Hindi. In Hindi. Ah. Iya, aku cinta Indonesia. No, in Hindi. Bolo. तुमसे प्यार करती हूँ अच्छा. बहुत बहुत प्यार है So क्या Indonesia से प्यार करता हूँ. Oke. मैं Indonesia से प्यार करता हूँ. Oh, langsung sama native speaker ya guys. Ini Bang Rohim. Oke Bang Rohim, thank you Bang Rohim. Oke. Bahwa syukriya Bang Rohim ya. Oke. Yuk. Keropok. Oh, berarti tulisannya keropok tuh kerupuk gini ya? keropok Keropok ya. Oke. Udah? Sayur kangkung. Kangkung lagi dan bayam. Ada timun, ada bendera lagi ya. Jadi rata-rata di atas toko mereka itu ada bendera mereka. Mungkin kalau orang Malaysia menonton ini bisa kasih tahu sih apa alasannya ya. Kalau aku melihatnya mungkin karena memang biar nasionalis saja, betul nggak tuh kira-kira? Ini kawan-kawan kita guys. Ada susu segar. Nah, itu banyak bendera ya. Rata-rata di atas toko mereka itu pasti ada benderanya. Itu bendera. Ya, itu juga bendera. Nah, jadi kita di sini ngawani kakak-kakak kita ini belanja. para calon-calon ibu rumah tangga. Wis. Itu saus ya. Saus dengan kecap, guys. Kecap 8 ringgit kecap Bang. Nanti sekitar berapa Bang Opan? 25.000. 8 kali iya banyak. 29.000 ya. Iya, 28. 30.000 lah ya. Iya. Kadang-kadang dia Enggak oil gitu. enggak terlalu ekspensif malah ya. Iya. Kalau mau nyari yang Indo, Aha. di sini tempatnya. Ya, ini Oh, Indo di sini kah? Oke. yang banyak jual banyak brand-brand Indonya. Oke. Yang jual orang Indo juga enggak? Banyak kan. Banyak kan? Begitulah guys gambaran politik perkauman di Malaysia. Mengenai banyaknya bendera Malaysia tadi, kami justru melihat dengan sudut yang berbeda. Justru karena di Malaysia banyak pendatang, simbol negara seperti bendera tampaknya perlu ditampilkan. Sebaliknya, di Indonesia hal itu tidak dilakukan, karena bangsa Indonesia sudah amat kuat. Nasionalismenya sudah teruji. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.